Раҫҫейре кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен йышӗ чакса пырать пулин те Чӑваш Енри кӑтарту савӑнтармасть. Иртнӗ талӑкра тата 97 ҫынна коронавирус диагноз лартнӑ. Чӑваш Енри 5 районта лару-тӑру уйрӑмах ҫивӗч. Ҫапла майпа чир ҫаклатнисен йышӗ 2387 ҫынна ҫитнӗ. Вӗсенчен 720-шӗ сывалнӑ, 11 ҫын вилнӗ. Етӗрне районӗнче чирлекенсем уйрӑмах йышлӑн. Чӑваш Енри вӑтам кӑтартусемпе танлаштарсан тӑватӑ хут пысӑкрах. Иртнӗ эрнере вӗсен йышӗ 81 ҫынпа танлашнӑ. Канмалли кунсенче тепӗр 5 ҫын вирус ҫаклатнӑ. Чӑваш Енри Роспотребнадзор уйрӑмӗн ертӳҫи Надежда Луговская Етӗрне тӑрӑхӗнче карантин кӗртме сӗнчӗ. Ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗ ҫу уйӑхӗн 26-мӗшӗнче вырӑна ҫитсе килӗ. Ҫавӑн пекех Етӗрнене дезинфекци хатӗрсем ярса парӗҫ. Лару-тӑру ытти районсенче те лӑпкӑ мар. Ҫапла шӑматкунпа вырсарникун Шупашкар районӗнче 6 ҫын, Патӑрьел тӑрӑхӗнче 8, Муркаш районӗнче 6, Пӑрачкавра 3 ҫын чирленӗ.